Tumeka epaara ekorwa chinsemo chia Sironga goika Gesiaga goika Gesero egotoka ewodi ya Bosamaro ebunge ya West Mugirango nigo besokia rituko ria rero na koorokia omogoko obo kobwatekana amo nokorosigwa gw'epaara ekio gose okogenderera gw'okorosigwa gw'epaara eyio. Bagokwana chingaki echio nigo banyare koba bakoendekia buna nepaara eyio nigo erabakonye ase obokoreri bwabo na emeremo yabo ya kera rituko buna gotumanya omoriki oito Fatigad Gesemba. Abamenyi abwo bagotumeka epaara korwa Sironga, Gesiaga yachia gosoka Gesero, eye egotoka ime y'ewodi ya Bosamaro ebunge ya West Mugirango, nigo besokire na korwa ebirengererio biabo magega y'epaara eye iga kong'ea koroisigwa. Eki batebire nigo babeire bakombigwa ase emiaka emenge. Naende epaara eye bono ndoche ng'a yatwarire standard eria etakeire, nonye embura netwe bono ntori gochi konya koba na ntobwate obokong'u bwa epaara eye. Nyore yatosunguire abanto abange bako bakobunyekera moino iga sana. Ogwetweka igo, na orubeba mpaka estage, ase eng'encho pikipiki etakoreti ki? Teiyo. Tokonyara kobogoria na mesigo na chitamosi orabase kogwa onyore kwayire otige abana eroro. Ensemo yende y'abamenyi abaiga nigo baboririe abaiga bagotumeka ebaara eye, barende ebaara eyio, na tibabaisa koreta ebinto biria bigosaria ebaara. Abande mbararete riria ebaara yarosigwe edrainage, omonto ocha bweroseria gose na akalvert kaye, otumba gose na emegombo Kenya, otumba amaticha, kwanyora ng'a amache acha gocha gocha ase ebaara. Abanto abwo egento ndabasabe, abande maybe nogotamanya, lakini ekero oblokia amache arwete ase edrainage, agocha bara. Naende ang'ea gokwere epaara eye twarosirie. So tiga toteme korenda epaara nonye twaroserigwe, Abato gocha koreta ase obonge zaidi. Bono oroche bono amakarabati korwa magega atichire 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 togochi gotichora abanyene mbateti totichore amakarabati are kwabo bagoteba ng'a ooh. Ensemo y'abasae abwo babeire bagokora emeremo y'amaboko ase epaara eye iga nabarabwo nigo babwate aya iga. Ara buna echi, ebijana buna intwe tore iga iga ase egasi eye abande mbare tosomerete egasi buna eye, buna inche nateba aye personal, egasi eye nero nsomerete ye chipara. Omweshimiwa nare gosaba ng'a aise koenderera iga arete chipara echi chinyinge iga, tonya koenda ororo buna abanto bagokora egasi ya okoboko ororo, nabo tokonya kogain experience. Chingaki echi'echio nigo bamotogirie omobunge o West Mugirango, omosike Stephen Mogaka, ase okobainyora na kobaroseria epaara eye iga. Eki batebire nigo ababunge abwo babeire bakoba abatang'ani egati yabo omosike Vincent Kemosi, buna nigo batanyarete kobainyora ekero barenge ase oboraai na koria eira buna nigo barache kogenderera komobwatesia. Aka, mbuya mono ase ogokora ayio onsi gwakorire epaara yabeire engiya, abanto baranyare koba buya. Igo bono na abanto bakogenda gochia gesiaga gochia Giligili gochia Genetambe babe bagokonyeka ase bagoeta are agaya. Egento natebie omweshimiwa, asanti sana ase ogotoinyora, naende ng'a amaboko. Inche buna chichiani chia togoteba ate na kumi tena, bila break. Mweshimiwa ntomosapoti, 2027 ng'a amaboko nomochie. Tusianze kuingiza mambo ya siasa, tuseme eti Steve nini na nini, lakini kusema kweli Steve ameweka barabara na waanzilishi wake hapo nyuma wametuacha kwa muda mrefu bila barabara. Nashukuru sana. Chipara chinde echio chigendererete koroisigwa ase ebunge eye iga ya West Mugirango, ing'amo neria ekorwa Kebirigo yachia gosoka Cooperative, eria ya Ting'a yachia kogenda Igena Itambe, naboigo eria ya Ebate yachia gosoka Nyamotentemi. Ginkoripootera Getembe korwa ase ekenyoro eke iga kia Gesiaga, kegotoka ime y'ewodi ya Bosamaro, ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gesemba. Na gokorera omwancho omorigereria, nigo omosacha oyomo bw'emiaka ya egatwa rituko ria igoro asiretie obogima bwaye magega y'ogosoa ime y'orooche rwa Mugonga rogotoka ime y'ebunge ya Bobasi aase egotebeka buna nigo achiete goaka ontimbu. Omoriki oito Gilbert Kobi nigo atwaregania oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Negekorwa ki'ogoichania kianyare koba gekoba ase ensemo ya Mugonga ase. Omosae oyomo bw'emiaka.